Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Dondon Channel dan bertemu lagi guys dengan gue Bang Dondon. Semoga kalian tidak bosan melihat wajah gue ini guys. Oke, pada video kali ini gue akan memperlihatkan sebuah tradisi yang ada di Jakarta, tradisi Betawi, yaitu palang pintu. Dimana palang pintu ini jadi setiap orang hajatan memakai tradisi palang pintu dari tradisi Betawi guys. Oke, jadi palang pintu ini yang bermain adalah wanita guys, dan wanita ini bener-bener pensilatnya jago banget dan dia kebanjiran saweran dari para penonton guys. Jadi mantep banget pokoknya guys. Jadi video ini gue ambil sebelum adanya COVID-19 guys, jadi aman-aman aja. Dan semoga pandemi COVID-19 ini cepat berlalu, dimana sangat-sangat meresahkan tukang foto guys. Gue sebagai perwakilan tukang foto, semoga pandemi ini cepat berlalu karena tukang foto nggak ada jobnya guys, bingung mau foto siapa, yang ada di fotonya diri sendiri dengan selfie guys. Dan jangan lupa buat teman-teman yang ingin menyewa jasa fotografer atau videografer, langsung aja hubungi gue guys. Silahkan kalian follow IG-nya di bawah dan ada juga nomor WA-nya di bawah guys. Oke, langsung aja kalian saksikan video ini guys, semoga kalian terhibur. Oke, langsung ke videonya guys, bye. Lu bawa rombongan ngari-ngari bentet, mendingan aja di kampung gua. Emangnya lu kagak tahu nih juragan gua lagi ngadain hajat? Kayak gelondongan rumah cendane. Pakai kawat dia namanya. Lu bawa rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat kampung gua lu kudu permisi. Oh, jadi abang yang punya di kampung? Gua yang punya di kampung. Galak banget ya? Ah. Abang yang punya di kampung? Gua yang punya di kampung. Abang! Maafin aja peserta rombongan Bang Hamzah kalau kedatangan kita kurang enakin dia di saudara-saudara semuanya. Bang, sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau orang tua umpama keramat kalau ngomong sama dia jangan pernah nyakitin dia tuh. Maksud lo? Kalau ayah datang beserta rombongan dengan segala hormat, emang abang terima dengan senang hati. Oh, jadi emang udah niat datang kemarin? Bang, kalau masalah niat dari duduk subuh sampai duduk jadi robek, dia udah niat datang kemarin. Beli selendang di pasar Kemiri, lihat-lihat kepengen beli bajunya. Iya. Emang kalau lu udah sama rombongan dunia datang kemari, tapi gue pengen tahu dulu maksud dan tujuannya. Ya buset, lu dari tadi berdiri di sini kagak tahu tujuannya. Lah, ya kagak. Lu kagak dibilangin sama juragan yang ada di dalam. Ya boleh. Lah, ada yang Bapak Ipin kagak bilangin. Buset deh. Gak dibilangin. Ya belum. Lu orang mana? Ya gue orang sini lu kagak. Ya dari tadi gue ngejok ke sini. Buset. Bang, kalau kata Bang Hamzah ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Ya maksud lo? Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam kagak nantinya nih. Bang Hamzah beserta rombongan, rombongannya yang aturin datang kemarin. Buset. Jadi lantaran perawan di dalam. Lantaran perawan maksudnya nenek. Ah, nggak tuh masak mau dapur mau lo. Ya cuma lu aja. Ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Maksud abang bagaimana? Nah, maksud gua. Iya. Emang kalau niat lu datang kemari, tapi sayang perawan udah ada yang punya. Hah? Perawan udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Bang Hamzah, ini perawan udah ada yang punya. Nah. Hah? Lanjut. Udah tahan dulu, udah tahan Bang. Dikit lagi udah malam. Bang, rukut kuburan Cina, kuburan Islam Bang Hamzah yang ngajuin. Maksud lo? Biar kata tuh perawan ada yang punya, ngambek-ngambek guling-guling Bang Hamzah minta dijadiin. Masuk kampung sini kudu ada syaratnya Bang. Kudu ada syaratnya. Kudu palang pintu. Datang dulu nih. Bang, jangan tetap palang pintu, palang kereta nih habis bergeragotin. Salah right. Nah kalau syaratnya kudu berkelahi kayak begitu, sampai di mana Bang Hamzah bakal turutin? Tetap lo mau turutin? Lah bakal diturutin. Aku nekat juga lo. Lah nekat perawan. Ada kepiting menjepit kerang di lubang batu. Nih pasang kuping lo sama rombongan biar terang. Ini kuping hadapin dulu nih jawara gua satu persatu. Keluarin jawara gua lihat. Buset cewek. Nah cewek juga jawara. Ini wadon. Bang jalan-jalan ke Tanjung Pasir ya. Lah pelan apa? Mendingan lo sama rombongan pada minggir sebelum kena gua punya pukulan. Oh dengerin dong. Bang galak banget ya Bang. Nah jawara nih, jawara kamu srengseng nih. Aduh. Kamu tahu? Iya, aduh serem banget kayaknya rombongannya Bang ya. Oh. Cukup. Buset. Apaan? Apaan? Cukup apaan? Buset galak banget ya perempuan ya. Mana lu? Bang. Jadi surut, saya surut. Ya anjir, ini surut. Bang, emang syaratnya kudu berkelahi. Kudu berkelahi. Kudu berkelahi. Kudu jatuhin palang pintu. Jatuhin dulu jawara palang pintu gua. Waduh. Bang, kalau kata Bang Hamzah, ikan sepat ada di kali. Kalau abang jual terpaksa nih, Bang Hamzah yang bakal beli. Bang, yang namanya musuh Bang Hamzah kagak pernah cari. Kalau ada pantangan buat dia lari. Bintang sawan-awan dihitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jagoan Bang Hamzah yang bakal jagoin satu-satu. Coba gua pengen lihat nih jagoan lu. Bang, kalau mau tahu dalam rawa, buset, ini mulut. Bang, kalau mau tahu dalam rawa, aku kudu tahu kali mana. Abang pengen kenalin jawara nih, pas dikit semua. Buset. Ini jawara ini. Nah jawara Bang. Waduh. Ya, karena di mana ada kota kanal, buset Bang, iya. Oh, jago juga. Maling. Buset. Udah jangan banyak-banyak. Biji apaan? Biji mata lu belekan. Oh wah. Biji mata belekan Bang. Bagaimana Bang? Berani benar loh. Bagaimana kalau kita adu abang punya jawara sendiri? Lah boleh buset lah lu nantangin gua. Lah kampung sini. Lah udah keluarin. Nih jawara gua. Lu keluarin jawaranya. Ya elah lu mulu. Kata jawara cewek juga. Lu bayar berapa sih? Doyan banget Neng, aja Neng. Bagus jawaranya. Oh jadi lu yang bakal makan sayur. Bukan masalah kawan, kalau kocok tetap happy. Enak-enak aja lu main pilih-pilih aja emang kita sebarang dagangan. Muka lu cocok kayak barang second. Barangan lu kalau ngomong. Apa bukannya sombong, bukannya tak kabur. Kemarin gua lewat jos kampung pada ngeliatin gua. Kalau antara lu cakep, nagih utang. Oh kata mau cakep. Emang kalau main sama gua juga bisa. Kemarin 7 hari 7 malam gua di Gunung Kidul. Oh lu ke guru, nyari kodok. Yo. Kata Pak Sakti. Kenanya. Rumah Jogja banyak tiangnya. Lu balik dobrak abrik kalau gojo. Lu di sini boleh jago di kampung lu, gua kerja bego. Buset, pengen aja gua bego. Pak emang bener rumah Jogja banyak tiangnya. Lu balik dobrak abrik kalau bego. Lu di kampung lu bego, di sini gua kerja bego. Oh, pantat lu sama sih. Sama gua nyontek sama dia. Ya, lu kagak bagi duit lu. Ya kagak lurus, Bang. Pak burung kuntilanak mandi di kali, anak bebek makan bekicot. Lu ngomong depan gua cukup sekali, ntar gua robek mulut lu. Robek-robek aja. Kok jadi gak usah banyak basa-basi, banyak cerita. Gak bakal mau kawinnya kali, belum ada suruh bukti. Ngomong-ngomong nih kita kagak ada mulai, kita bisa bebek mati. Lu serius banget sampai mati. Bisa duit cepet amat. Lu berantem aja dulu, ngebutin duit. 1. Lupa diambil juga. Gue yang baca kan gak ada duit. Wah, nyebrang. Awas kaki gue dibuka. Mau bayar apa? Lah kan nyebrang gitu. Jadi apa? Lu gua jawara lu. Gua kalau ajar. Apa? Gua kan bagian Jangan. Bagus aja. Alhamdulillah. Kasih tahu apa? Kasih tahu biar dia ngambil gitu. Kagak kebagian gua. Bodo amat. Ampun gua. Enggak boleh. Boleh jadi bego. Nah, ini lu. Gua suruh ngelawan yang hitam begini. Buset, lu kata gue hitam. Kan gue banyak yang mati. Banyak lu mati lupa disikat. Waktu baik kulit gua putih, lantaran dijemur lupa diangkat. Buset PA. Dijemurnya malah gini. Gendar. Kalau nabuk, lu kalau nabuk nih, nabuk mau pelan-pelan nih. Begini dan begini. Pelan-pelan. Contohin doang. Ayo bang. Udah lu, gua nyari duit dulu lu. Diam aja lu. Kita mancing ikan mujair. Gua nggak butuh. Mana? Tadi gua nyampe mana? Jalan biar gender. Bang, jalan lo pinggir rawa. Mancing ikan mujair. Lu mau tahu siapa gua? Siapa? Gua jawara yang bisa jalan di atas air. Sakti. Manusianya. Sakti. Air hujan. Bebek. Bang, ya. Hujan gerimis aja pagi-pagi nggak? Coba ada. Dapat. Jawara ngambek. Ngambekin gua. Bener balik kabur di warung Bang Jenal pakai kutan gua nanya. Lah terus lu kenalin gua jawara kenal megang. Oh, lu yang megang 3 pasar. Pasar mana aja? Pasar Torta. Pasar Bojong. Pasar Kemiri. Itu yang lu pegang. Nama pasar. Itu nama-nama pasar. Ini yang mikir. Pada bengap nih gua main diginiin mulu. Gue dapet gocap, kita ngerok ntar. Ngeroknya pego, dapetnya gocap, plus nombok cepet gua. PA lo. Ulang. Tuh. Mana lagi tuh? Rokok orang satu. Iya. Rokok kagak diisep penyok dong bego. Udah patah. Mana ada? Wes. Ayo sini. Mana? Lah berantem. Gak jelas, gua juga berani sama lu mah ya elah. Ini kecepatan gua ngautin. Eh bang, Ngapa? Bang kalau abang mencabut genteng jangan lupa makan ayam penyet. Abang jangan sok ganteng, muka abang kayak tete monyet. Kenapa lu? Ayo, ngapa lu? Tang bola lu bola beko. Nih, lu kalau lu nantang gua nih yang paling jago. Waduh. Oh, jago. Ngelamban lu sono. Orang apa ayam lu? Jago. Jago. Eh bang. Apa? Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Malamnya malam Minggu. Gua juga tahu. Lu punya mulut jangan banyak gerata-gerutu. Nanti gua gampar mulut lu gagu. Oh, sakti amat. Lu tahu gagu? Kagak. A a u u a u. Lu tahu au au. Kagak. Mulut lu bau. Tuh. Apa? Angga semes. Tiga semes begitu. Lu kata raket. Ayo. Kemana? Ayo. Tangkap. Iya. Jorong aja, Bang. Udah ayo ah. Banyak gayanya udah mau mati lu. Sial lu ngapain gua? Lu udah tua, ayo. Ayo. Sampai gua. Udah. Ya elah bang. Ayo, buat nyelawat. Iya. Dia belum mati. Udah apa yang dilawat ya? Jangan berisik ah. Berisik. Lu biarin aja. Topeng monyet gua dibegituin. Jadi dibayar. Lu dibayar, lu yang mau bayar. Siang.